jak sini haini hai ujan pathaliagar sini Amtoli Gulagati constituency sini Tipra Mothani active warriors bono to joton sini damon kumano bono chirai hamyali khanai tabu phagi hango jaga paisok baja sing hormamon kisang ler kha taisa sakang mangka to chakamo emne to tabu motamuti abono treatment ni bagai better treatment ni bagai kok salaika ibu sekarang boni better treatment bagai ang tam sajo khaiman boni bagai ang chesta khainai sing saimano borong ni bipod borong laiba bipod paifilaya borong ni bipodo basana nago boni bagai sing as a Pramothani warriors bubagran dagi mungbai ini bon nukomo sing phai basajak saimano jotono bo khoroksa ti Pramothani active worker uile bo TPF ni patal kanian dol tong mani bono ani yakro moinai sing tini thangsabo bubagrani nahar mongo nahari bo tini Pramothabo phaimani tini bai around 5-6 বছর তাই অ্যাক্টিভলি Pramothabo bo tabu kam khai tongo kono without post bon bagai sing tini bon nokong phai sapajak tai bon nokongni pase sob সময় tongo bubagra tai ang niji tongo tai Pramotha sob সময় bon nokong pase sing tongnai tai ulobo tongnai tabu bo tongnai bagai sing tini phai sapajak bumung ke to 20 lo দেববর্মা sini ata mon komando busla boni boyos ke to 23 বছর না 23-24 বছর phai khana kha boni ke neuro problem tai heart bisa problem tongo ei boni bagai abo treatment choli tongo haiboni better treatment ni bagai ei to bo jodi morning walk rongma khainai uyeke to boni abo busuk daro to ithikelo thanga abo to esre khaimani pore manjang nai tamongkha abo tabu choli tongo treatment